Ekuse chop phezu kwenye ilomliso nengqondo esilufezela mshini obvious. Yazi maye ngenzani. Ari ya mari ya. Ekuse. Ushap. Ubani igama lakho? Mathapela. Afili smash ni. Ekuse. Ukren. Ubani igama lakho? Bani? Mapresh. Mapresh. Eh igama lakho sani ngathi sperm dish sala kwathela. Sharp. Ebayarasa labantu labo. Ya sambe boy. Ukren. Bani igama lakho? Nokulunga. Nokulunga. Afile ukubhanga egreen. Ngiyaqala ukubona i-AIDS ngawo amehlo ka. Ekuseni. Narasa mana. Ya sambe mshini. Ubani igama? Gugulethu. Eh? Gugulethu. Gugulethu. Afile kona umuhle ukuba muhle. Umbuzo ukuthi wawuthakini umkhaba. Phela. Otherwise. Ukren. Alo ngifuna nimvuleleni. Ay ay ay. ay. Alright. Ubani igama lakho? Nokuthula. Uthengisa umbila. Manje wawuso. Ububi bakho bungiphathisisiso.